بكل لغات العالم نحبك يا رسول الله. ala kira an b'i fɛ I kanu b'an yɔrɔ la. Saycinta ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yo amo profeta Muhammad. Te amamos, mensajero de Dios. We love Prophet Muhammad, peace and blessing be upon him. Tukukunda mtumike watu. Ti amo profeta Muhammad, pace e benedizione su di te. Turagukunda intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yo amo profeta Muhammad, la paz de Dios sea con él. Ni liebe dich o Gesandter Allahs. Knyom sralagne ya Rasulullah. Men sizi yaxshi ko'raman ya Rasulullah. Kami mencintaimu wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunataka nomia gochede. Nous t'aimons au prophète d'Allah sallallahu alayhi wa sallam. Maya garcho Nabi sallallahu alaihi wasallam sanga. Ti amo profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाhu अलैहि वसल्लम से अति मोहब्बत करता हूँ. Bëgg nañ la yow Yonent bi sallallahu alaihi wasallam. Te amamos, oh mensajero de Allah. Biz seni seviyoruz ey Allah'ın Resulü. We love you O Messenger of Allah. Kübübeğenemiz ka. Hey Nabi Ami Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Seni seviyoruz ya Rasulullah. Nous t'aimons le prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam. अल्लाह के रसूल हम आपसे मोहब्बत करते हैं.